Begitu. Ayo pengen lihat coba bang, coba lihat bang. Lah bang nih yang baru belajar gimana? Ini jagonya. Ini bang jagonya. Tunjukin bang, tunjukin bang. Lihat. Kalau lu pengen tahu namanya daunnya rawa, lu pasti tahu namanya kali Semanan. Kalau pengen tahu namanya Jawara, mainan. Lu jago ngomongnya di deket aja jago lu. Oh. Ini baru semalam bang. Baru semalam. Semalam bang. Ngapain ngojek? Belajar silat. Belajar silat kali ngojek. Bang asal tahu bang kenapa kita ini bakal mundur? Kenapa kata mau mundur? Lah paling mana mau mundur dari ngomong medan bego. Gimana tuh Doyong ntar. Bang ikan bawang di pinggir kali ya bang jual terpaksa bang dia yang beli. Musuh kagak pernah diajak bang, tapi kalau pantangan dia berkali. Bintang kawan-kawan yang ini satu, berapa banyak kalau di sini aja gua. Nih, pentingnya kalau dia orang lain satu bersatu. Oh jadi tanda. Nih abang lihat bang, bakalan bang, abang lihat bang. Apa? Lihat baik. Ya, lihat bang. Nyemi kalangan. Bang, kelapa hijau ditunjuk pelatih, bau lurus jalannya. Lantas bang, udah banyak jago yang mati. Lihat dulu pukulannya. Lihat dulu lihatnya. Lihat. Fokus. Oh, abang lihat nih bang, ini pukulan asal-asalan bang, jadi banyak. Oh, golong, golong ini. Udah bang, conteng dah. Udah, tak conteng. Bagaimana? Jago berapa begini dong ya? Biangnya bang, biang jagoan. Ini biang jagoan. Jagoan. Biang jagoan digigit mulu. Jago. Belum maju bang. Siapa yang maju? Belum dia yang maju bang. Dia. Maju. Ntar dulu. Yang nih, lu nggak ada orang ngadepin dia nih. Maju bang. Lu maju lu nggak. Takut. Iya, iya, aku mau sendiri. Kita bawa dah. Bang, udah mandi bang. Sekarang kalau abang mandi, anak kemarin emang abang yang mandiin. Di sini abang buka air kemarin dan abang pulang air ngajiin. Ngajiin bang, itu bang, bang. Biarin ngajiin deh udah. Lebaran. Bang, tantang gelintang gak sakit ada bintang. Lu kalau mau jasa nantang. Apa ayo lu apa? Ngomongnya udah pakai mic, itu takut gigi ternyangsang di mic kali. Jago dulu. Lawan. Bang, pakai merah bang, tadi bangku orang. Bang, Takmin mana ini juga nggak seru? Takmin, takmin, takmin. Buset tamuin lah udah dibayar nih. Tamuin. Belajar siap bang, kiai preman preman. Oh, tuh kiai preman takut sama dia. Kiai preman hari ini. Buset, adanya dia. Pantes saya bertakut. Kemudian kata dia, tambahin ya. Gara-gara tambahin bang. Main dulu bertambahin. Bego banget. Asalkan tuh bang, udah bunuh bapaknya. Jangan. Mak lagi gue bilang sama lu tadi, dan jangan berani sama dia. Deh, teleponan. Deh, deh. Lucu dari kontrakan tuh. Jambe, jambe. Bang ngadepin. Kalau ini biar gua aja yang bilang. Saya mau ngadepin. Ya bang. Lu ngadepin? Ya. Lawan dah. Bang, kalau sakit, sakit, kalau senang, susah. Ya hari udah sakit, kalau nggak malah makan tuh bisa. Oh, baik. Kalau sakit, malah makan tidak bisa. Bang, udah tiga waktu jorok, cepet kami kain dan sampai kotor. Bang, di kampung mana lu beli jagung motor? Di sini gua ada impor. Cek bang gua. Ya, gila kurang ajar, Bang. Emang jalan nggak lagi nyungsang sumbel begitu? Bang, jalan-jalan kampung kalah di bumi nampak. Kita yang jalan jawara, bang. Mukanya nggak ada ojek depan. Wah, ilah. Ya. Ojek. Bang, jangan-jangan masih gelendung, TBD namanya mon. Bang, lu kalau ngomong jangan sama lu, bukan ojek yang gimol. Bukan tukang bingung, onde-onde. Tukang mall lagi. Bang, nenek-nenek, Good. Lalu ngomong-ngomong kaki mati, jadi ya. Penting mati. Malam. Hari ngebetot kakinya. Jol. Ya aduh. Oh, yang kawin bang, kawin. Kalau bang, nah satu lagi tungguin, satu lagi. Tungguin lagi. Yang mana? Yang mana? Bocah. Lo mau apa? Ulang tahun. Jol. Lagi nungguin. Sekarang gua mau tahu. Lu maju tanggung jawab. Lu ngomong dong dari lagi maju bang. Tinggalkan lu, ayo. Ngomong kawan. Ini kan naik bang, hujan-hujanan, panas kepanasan angin yang nan. Oh, dia sapi. Dari bahasa gua kemarin. Emang gua bukan ngomong, gua kan kabur bang. Kemarin bang gua beda bang. Oh, yang ini kan dalam satu S. Lanjutin bang. Emang dari tahun yang ngomong gak pada terkenal bisa yang ini giginya jadi mobil. Balas, lu punya pantun kagak? Punya bang. Bang, jelas-jelas ACP udah berdiri jadi magang. Lanjut bang. Borong-borong ngomong ACP naik muka lu aja gue cepet. Jangan lagi, kamu dapat lagi. Lah bang, yang panjang lagi. Bang, jangan suka main alang-alang panas muda. Mending lu cuci kaki pulang daripada bini lu jadi janda. Coba itu. Ayo, jangan lu jadi janda. Oh, bang. Lah gua kan abangnya, Bang. Abangnya. Bang, kamu jangan banget Bang. Apa? Ganti duit. Makanya, Bang, baju hijau celana hijau. Yuk kita ngaduk tandok. Bener bang, ayo. Ya, Bang. Kebiasaan lu. Boy bang enak. Buruan. Bang, aneh-aneh bang, yang hitam, nyari hitam datang. Bang. Lupa lo ya. Lupa lo. Ayo. Ayo, Bang, ngomong dong, Bang, ngomong dong. Apa? Bang, saya bang, kalau dia butuh kedua bang, bisa bang, berarti kita tidak ada Bang, kalau bisa digebuknya dan pengen dikit. Di tangga ada yang mandi, dikit, ada yang mandi, sebelah. Yang ngingetin luangan, ya. Ini tolong tong ini bocah ini. Iya bang. Kebalik, goblok, kebalik. Kagak boleh jelek sama dia. Kata dia. Baru terbalik ente. Gua colong kan bang. Jangan pikiran lu. Abang maju bang, bang buat di aksi ini masak nasinya di kandang Sunda. Terat pertama yang udah abang sering tapi masih ada di tanah kedua. Oh jadi masih ada di sana itu bang, ada bang, bang. Bang pergi kau pakai baju itu pulangnya masih ke pasar keranji. Aku ini semua pada bisa berandam tapi gua pengen dengar di warung di tengah. Oh begitu, baik dah. Kalau bang, abang pengen dengar semua pada dengar bang, bang tunggu bentar jadinya ini juga kudu kafe. Bertahun-tahun dengan kampungnya semua pada dengar bang, apa yang pemerintah bawa Coba gua mau dengerin. Bang, abang dengerin bang. Ustaz bukan sekarang Ustaz bisa ngomong bang. Lagi ngomong agak kurang gitu ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim.